מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף מ"ח עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, ההלל והשמחה שמונה. די ערשטע משנה פונעם פרק האט אונז געזאגט אז ענדיגן גאנץ הלל, עסן פלייש אויף יום טוב, דאס איז א מצוה פון אלע אכט טעג. דאס הייסט הלל איז א תקנת דרבנן, שמחה ווי מ'טוט יעצט זען, צו עסן פלייש פון שמחה, עסן פלייש פון קרבנות, דאס איז א דאורייתא ווי מ'טוט יעצט זען פון די פסוקים. און דאס איז אלע אכט טעג, דאס הייסט אפילו שמיני עצרת איז אויך דא די מצוה. און אויף דעם זאגט די גמרא משנה יעצט כיצד? לאמיר דאס אנקוקן אביסל. און אויף דעם זאגט די משנה, מלמד שחייב אדם בהלל, איך זע פון דעם אז די הלל, די ענדיגן הלל איז א מצוה פון גאנץ יום טוב, דאס הייסט סוכות and including שמיני עצרת, ובשמחה איז די זעלבע מצוה, אז עסן פלייש איז א מצוה פון אלע אכט טעג. און נאך א זאך זעהט זיך אויס וואס די משנה לייגט צו, ובכבוד יום טוב האחרון של חג, כשאר כל ימות החג. די אכטן טאג האט די זעלבע דין ווי גאנץ סוכות. היות די משנה זאגט אונז דאך שמונה, שמונה מיינט ס'איז אכט, סוכות איז דאך נאר זיבן טעג, און וואס איז די אכט? נאר וויל די משנה ארויסברענגען אז די אכטע טאג די שמיני עצרת האט די זעלבע חיוב. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, לאמיר זיך פארלייגן אויפן שמחה, מען דארף עסן פלייש פון שמחה, מען דארף עסן פלייש פון קרבנות, מנא הני מילי, פון ווי ווייסטו דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דתנו רבנן, אין פסוק שטייט והיית אך שמח, איז בעצם וואלט געווען כדאי דא צו עפענען א חומש, לאמיר גיין צו פרשת ראה, פרק טז, פסוק יג, זאגט די פסוק אזוי, חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים, באספך מגרנך ומיקבך. פיין. ושמחת בחגך, אתה, ובנך ובתך, ועבדך ואמתך, והלוי והגר והיתום והאלמנה אשר בשעריך. לכאורה איז אלעס זייער קלאר ביז אהער. קומט פסוק טו, און זאגט מיר די פסוק ווייטער אזוי, שבעת ימים תחוג לה' אלקיך במקום אשר יבחר ה', כי יברכך ה' אלקיך בכל תבואתך, ובכל מעשה ידיך, והיית אך שמח. וואס נאך מיט די והיית אך שמח? אין פסוק יד איז דאך שוין געשטאנען ושמחת בחגך. ענדיגט פסוק טו, והיית אך שמח. וואס איז די והיית אך שמח? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, היות די פסוק דערמאנט נאכאמאל והיית אך שמח, קום איך לערנען פון דעם, לרבות ליל יום טוב האחרון, קומט דאס צוצולייגן, זאגט דיר די תורה זאלסטו וויסן, ס'איז דא נאך א צייט פון שמחה. ווען איז די נאך זמן פון שמחה? והיית אך שמח. ווען איז דאס? די נאכט פון שמיני עצרת. אין די מינוט וואס איך רעד פון די נאכט פון שמיני עצרת, פארשטיי איך שוין אז די קומענדיגע טאג, די טאג פון שמיני עצרת אוודאי אויכעט. דאס הייסט וויבאלד די תורה זאגט מיר עפעס א איבעריגע זאך, די גאנצע פסוק לכאורה פעלט נישט אויס דא, ווייל איך ווייס דאך שוין חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים, און איך ווייס שוין דארט איז דא א מצוה ושמחת בחגך, וואס ענדיגט מיר די תורה צו נאכאמאל והיית אך שמח אין פסוק טו? נאר וויל די תורה דיר זאגן זאלסטו וויסן, עפעס א זאך וואס איז נאנט צו די זיבן טעג, ער האט אויך א חיוב שמחה. וואס די נאנטסטע צו די זיבן טעג פון סוכות, וואס דעמאלס ווייס איך דאך קלאר די פסוק זאגט מיר אז דא א חיוב שמחה, דאס איז די ליל שמיני עצרת, און די מינוט וואס איך ווייס שוין ליל שמיני עצרת ווייס איך אויך בייטאג אויך, דאס איז בקל וחומר, מה דאך די נאכט איז אוודאי די טאג אליינס. זאגט די גמרא איין מינוט, או אינו אלא יום טוב הראשון. דו זאגסט מיר עס קומט דא מרבה זיין די נאכט פון שמיני עצרת. אפשר קומט עס מרבה זיין די ערשטע נאכט פון יום טוב. פארוואס? דאס הייסט אזוי, אויב דארף איך האבן פלייש די נאכט, מיינט דאס אז די טאג פארדעם מוז איך עס גיין שעכטן, איך מוז עס גיין צוגרייטן ווייל ביינאכט קען איך נישט שעכטן קיין קרבנות. און אויב אזוי אפשר מיינט מיר די תורה צו זאגן, קום ערב יום טוב, גיי שעכטן א שלמים, גרייט דיך צו גוטע פלייש, כדי די ערשטע נאכט פון יום טוב זאלסטו האבן פלייש. ווער זאגט דיך אז דו קומסט דא מרבה זיין עפעס א נאכט וואס די נאכט איז דא א חיוב פון שמחה, איז דא א חיוב פון עסן פלייש, בשר שלמים, מיינט דאס די נאכט פון שמיני עצרת, און קל וחומר די טאג, אפשר מיינט עס די ערשטע נאכט, או אינו אלא יום טוב ראשון. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, כשהוא אומר אך, חלק, ווען די תורה זאגט מיר אך שמח, קומט די תורה דא עפעס ממעט זיין? און וואס איז די תורה מיר ממעט? זאלסט וויסן איך בין דיר ממעט די ערשטע נאכט, די ערשטע נאכט פון יום טוב, די ערשטע נאכט פון סוכות, איז נישט דא קיין חיוב שמחה, נישט דא קיין חיוב צו ברענגען פלייש, נישט דא קיין חיוב עסן פלייש. ווען איז יא דא? איך לייג דיר צו והיית אך שמח, די נאכט פון שמיני עצרת. דאס הייסט, איך האב דא א choice צווישן די ערשטע נאכט און שמיני עצרת נאכט, זאג איך דיר אך שמח קומט אויסצושפארן נישט די ערשטע נאכט, נאר שמיני עצרת נאכט יא, און בקל וחומר דורך דעם די טאג אויך. אויף דעם פרעגט די גמרא מה ראית לרבות ליל יום טוב האחרון דלהוציא ליל יום טוב הראשון? פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב האסטו דא א פסוק וואס די פסוק לייגט מיר צו עפעס א נאכט, וואס וועלסטו מיר אויס ליל שמיני עצרת און נישט די ערשטע נאכט? מאך פונקט פארקערט, איך בין מרבה די ערשטע נאכט און איך בין מוציא, איך בין ממעט די ליל שמיני עצרת, פארוואס טשוזטו די אכטע מער ווי די ערשטע? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, מרבה אני ליל יום טוב האחרון שיש שמחה לפניו, ומוציא אני ליל יום טוב הראשון שאין שמחה לפניו. זאגט א פשוט'ן חשבון. ווען איך וויל עפעס צולייגן, וויל איך דאך בעצם צולייגן די לייכסטע זאך, דאס איז די קלענסטע חידוש. וואס איז א גרעסערע חידוש צוצולייגן אז ס'דא א חיוב שמחה? איז דאס די ערשטע נאכט, אדער ליל שמיני עצרת? אוודאי ליל שמיני עצרת. פארוואס? ווייל ביז יעצט איז אויך דאך געווען א שמחה. אז ביז יעצט איז ממילא געווען א מקום צו האבן שמחה, איז אויב אזוי לייג איך צו, איך extend די שמחה צו נאך א נאכט. אויב הייבסטו מיר אן צו זאגן אז איך דארף האבן א חיוב שמחה די ערשטע נאכט פון יום טוב, וואס פארדעם איז נאך נישט געווען קיין שמחה, פארדעם איז נאך נארמאל געווען ערב יום טוב. און אויב אזוי דאס איז אסאך א גרעסערע חידוש צו זאגן, אה, לייג צו די ערשטע נאכט, און גיי שעכטן ערב יום טוב. און פאר דעם לייג איך צו די לעצטע נאכט, וואס ביז אהער איז ממילא דא שוין געווען א מקום צו האבן שמחה, ווייל ס'איז דאך געווען גאנץ יום טוב, און אויב אזוי לייגט ער פשוט צו די ערשטע נאכט פון שמיני עצרת, זיי ממשיך די שמחה פאר נאך א נאכט. זאגט די הייליגע משנה, סוכה איז געשטאנען ווייטער אין די ערשטע פרק, די ערשטע, אין אנהייב פון דעם פרק, די פערדע פרק, די משנה האט אונז געזאגט אז די סוכה איז שבעה, און אויף דעם פרעגט די משנה יעצט כיצד? okay, יעצט איז אנגעקומען די זיבטע טאג, מ'האט יוצא געווען מצוות סוכה, וואס טו איך יעצט? און אויף דעם זאגט די משנה, גמר מלאכול, דו האסט געענדיגט דיין סעודה, לא יטה סוכתו, קום נישט יעצט זאגן, okay, קוק איך האב געענדיגט מיין מצוות סוכה, לאמיר צוזאמבויען די סוכה, לאמיר עס צוזאמלייגן, finish, איך בין געענדיגט דערמיט. אויף דעם זאגט די משנה ניין, קענסט עס נישט טון, ווי רש"י איז מסביר, פארוואס, ווייל קען זיין שפעטער נאכמיטאג וועסטו וועלן גיין נאכאמאל עפעס עסן, וועסט זיך מאכן א סעודה, וועסט זיך וועלן לייגן שלאפן, די גאנצן טאג האסט נאך אלץ א חיוב צו גיין זיצן אין סוכה, עס קומט נישט די זיבטן טאג פון סוכות, הושענא רבה, זאלסט נישט זאגן, okay, איך האב געענדיגט, איך האב געעסן מיין פרישטאג, איך האב געעסן מיין מיטאג, יעצט קען איך צוזאם פאקן די סוכה. דארפסט עס האלטן. די מאירי לייגט צו אויך און ער זאגט, סתם א בזיון, דו האסט דא א מצוות סוכה, גייסטו קומען פשוט אפפאקן די סוכה, ס'איז א בזיון. און פאר דעם זאגט די משנה לא יטה סוכתו קום נישט צוזאמבויען די סוכה. אבער וואס יא, אבל מוריד את הכלים מן המנחה למעלה. פון מנחה למעלה, דעמאלטס קענסטו שוין אראפ נעמען דיינע כלים, ווי מיר ווייסן, דאך דא א מצוה אז איך זאל אריין ברענגען די סוכה מיינע שענסטע זאכן, מצעות נאות, אלע זיינע שיינע זאכן זאל איך אריין ברענגען אין די סוכה, און אויב אזוי דאס קענסטו יא שוין טון. צוזאמבויען די סוכה דאס נישט, אבער אראפנעמען די כלים און סוכה אריינברענגען אין דיין שטוב, דאס מעגסטו שוין טון מן המנחה למעלה, דאס איז צוויי אהאלב שעה פארן שקיעה. מפני כבוד יום טוב אחרון של חג, ווייל דאס איז א חלק פון די כבוד יום טוב פאר של אחרון של חג, קומט יעצט נאך א יום טוב, דארפסט זיך צוגרייטן פאר דעם יום טוב, און אויב אזוי זאלסטו וויסן דאס מעגסטו יא שוין טון. זאגט די הייליגע גמרא, אין לו כלים להוריד מאי. תלמידים האבן געפרעגט אזא שאלה. די משנה זאגט אונז צוויי אהאלב שעה פארן זמן קענסט שוין נעמען דיינע כלים קענסט עס אהיים ברענגען. פרעגן זיי, ער האט נישט קיין כלים, וואס זאל ער יעצט טון? פרעגט די גמרא גלייך, וואס הייסט אין לו כלים, אלא כי השתמש במה השתמש, וואס מיט וואס האט ער זיך גענוצט, וואס הייסט ער האט נישט קיין כלים, וואס האט ער זיך גאנץ נוצט יום טוב, יא, האט ער גענוצט יום טוב, האט ער געגעסן און געטרינקען, נאך געווען אין די סוכה, און וואס דו האסט דארטן נעם אהיים, וואס הייסט דו האסט נישט? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, וואס איך האב געמיינט צו פרעגן איז, אלא אין לו אין לו מקום להוריד כליו מהו. די שאלה איז געווען, דער מענטש האט נישט נאך א פלאץ, אוודאי האט ער כלים, האט ער געגעסן, האט ער פארברענגט א גאנץ יום טוב, נאר וואס האט נישט קיין פלאץ ווי עס צו נעמען. און אויב אזוי די שאלה איז יעצט, גייט ער נאכאמאל זיצן אין א סוכה? ווייזט איין מינוט, אכטן טאג גיי זיצן אין א סוכה, איז דאך נישטא קיין חיוב צו זיצן אכטן טאג אין די סוכה, און אויב אזוי וואס טוט זיך דא, וואס טו איך דא? אז ער מוז דאך מוכיח זיין אז ווען איך זיץ דא אין די סוכה זיץ איך נישט דא אין די סוכה ווייל איך וויל מוסיף זיין נאך א טאג. און אויב אזוי פרעגט די גמרא אין לו כלים, ער האט נישט קיין פלאץ וואו עס צו נעמען, מאי וואס גייט ער יעצט טון? און אויף דעם ענטפערט די גמרא רב חייא בר רב, אדער אנדערע זאגן רב חייא בר אשי, אמר ער זאגט אזוי, פוחת בה ארבעה, וואס דו זאלסט טון איז, נעם ארויס פון א סכך, נעם ארויס דארטן פיר אמות פון סכך, די מינוט וואס דו האסט ארויסגענומען פיר אמות פון סכך ווערט דאך די סכך יעצט א פסול'ע סוכה, איז מיט דעם ווייזטו זייער קלאר, קוק, איך זיץ נישט אין א סוכה, ווייל דער פלאץ איז א פסול'ע פלאץ. וואס איך טו דא איז פשוט איך בין דא אין דעם פלאץ ווייל דאס איז די איינציגע פלאץ וואס איך האב, אבער נישט ווייל איך זוך דא צו extend ן, נישט ווייל איך וויל דא עובר זיין אויף איסור בל תוסיף. רבי יהושע בן לוי אמר, מדליק בה את הנר. אונז האבן שוין געלערנט פריער, ס'איז דא א איסור צו גיין מדליק זיין נרות אין א סוכה, און אויב אזוי זאגט ער, אז דו האסט דא א סוכה, דו האסט נישט וואו אנדערש צו גיין, און דו ווילסט גיין ווייזן אז דו זיצט יעצט די אכטע טאג נישט אין דעם פלאץ, נישט ווייל דו ווילסט מקיים זיין מצוות סוכה, פשוט ווייל דו האסט נישט ערגעץ אנדערש, איז האסט מיר געזאגט וואס נעם אראפ, זאגט רבי יהושע בן לוי ניין, איך האב א אנדערע עצה, ס'איז דאך דא איסור רבנן האבן געזאגט מען טאר נישט צינדן קיין לעכט אין א סוכה, און אויב אזוי דו גייסט יא צינדן לעכט אין די סוכה, מיט דעם ווייזטו מיין ישיבה דא אויפן אכטן טאג איז נישט קיין ישיבה ווייל איך וויל extend ן מצוות סוכה, מצוות סוכה האט שוין געענדיגט, איך האב נישט וואו צו גיין גיי איך דא זיצן. די גמרא לייגט צו ולא פליגי, דאס איז נישט קיין מחלוקת צו איך בין מדליק את הנר, צו איך בין פוחת בארבעה, דאס איז נישט קיין מחלוקת. נאר וואס, הא לן והא להו. די עצה פון נר. איז גוט פאר אונז. והא להו. דאס הייסט אזוי, פאר מיר בני חוץ לארץ, וואס אויפן אכטן טאג איז דאך דא א ספק אפשר איז יעצט שביעי. קומט דאך אויס ווען איך קום די אכטן טאג קען איך נישט קאלע מאכן מיין סוכה, ווייל איך דארף נאך אלץ זיצן אין די סוכה, okay אן קיין ברכה, דאס איז שוין געווען די שמועס וואס מען האט געהאט. און אויב אזוי גיי איך יעצט אראפנעמען סכך, זיץ איך דאך נישט אין א כשר'ע סוכה, ווייל היינט איז דאך שמיני ספק שביעי, ווייל איך בין אין חוץ לארץ. און פאר דעם זאגט ער, ווייסטו וואס, כדי דאך צו מאכן א היכר, דו פרובירסט נישט דא מקיים זיין מצוות סוכה, צינד פשוט א לעכטל. די לעכטל ווייזט, okay, נארמאלע רבנים לאזן נישט צינדן קיין לעכט, איך גיי יא, מיט דעם ווייז איך אז איך קום נישט דא צו extend ן מצוות סוכה. מה שאין כן והא להו, דאס איז זאגט פוחת בארבעה, דו האסט נישט וואו צו גיין, פיין, מאך קאלע דיין סוכה, מאך עס פסול, די מינוט וואס ס'איז פסול, יעצט איז פיין, יעצט קענסטו גיין זיצן אין די סוכה. איי ס'איז אכטן טאג, יא, אכטן טאג אין ארץ ישראל דארף איך זיכער נישט האבן קיין סוכה. פארוואס זאל איך האבן נישט קיין ספק? די גאנצע ספק שביעי איז דאך נאר אין חוץ לארץ, אבער בני ארץ ישראל וואס זיי האבן נישט קיין ספק, דו קענסט טאקע קאלע מאכן א סוכה, פאר דעם פוחת בארבעה. און מיט דעם וואס דו ביסט פוחת בארבעה, הגם ווען דו נעמסט שוין דריי ארויס, האסטו אוויר מקום שלש, איז דאס שוין א פסול'ע סוכה, אבער איך וויל עס מאכן א מקום חשוב, זאל קלאר זיין ניכר פאר יעדעם איינעם, דאס איז א פסול'ע סוכה און איך פרוביר נישט דא צו מקיים זיין מצוות סוכה. ענדיגט די גמרא צו און זאגט די גמרא הא תינח סוכה קטנה, די לעכטל עצה, דאס איז זייער גוט ביי א סוכה קטנה, וואס דארט האט א רבנים גע'אסר'ט צו גיין צינדן א לעכטל, און אויב אזוי מיט דעם וואס דו צינדסט די לעכט, ווייזטו okay, איך קום דא צו צינדן א לעכט צו ווייזן אז איך וויל נישט מקיים זיין דווקא מצוות סוכה, נאך זיץ דא ווייל עס איז דאך ספק שביעי. אבער זאגט די גמרא סוכה גדולה מאי איכא למימר, אויב האב איך אבער א סוכה גדולה, וואס דארט איז דאך נישט דא קיין איסור צו גיין צינדן א לעכטל, אויב אזוי וואס וועט זיין די עצה דארטן? ענטפערט די גמרא דמעלי בה מאני מיכלא, אז ער ברענגט ארויף דא כלים וואס זענען שמוציג פון זיין עסן און ער לייגט עס אריין אין די סוכה, אזוי האט מען שוין פריער געזאגט כלים וואס באלאנגן נישט אין די סוכה דארף איך ארויסנעמען, ווי די גמרא זאגט אז דאמר רבא מאני מיכלא בארבעה מטלטלי, מאני משתייה במטלטלי, כלים פון עסן וואס זענען שמוציג, דאס דארף איך ארויסנעמען פון די סוכה, כלים פון טרינקען דאס קען איך האלטן אין די סוכה. איז פאר דעם זאגט ער אז דו האסט נישט קיין עצה פון א לעכט, פארוואס ווייל דיין סוכה איז צו גרויס, פיין, נעם דארטן שמוציגע עסן, כלים וואס זענען שמוציג פון עסן, נעם עס אריין אין די סוכה, מיט דעם ווייזטו, איך זיץ טאקע אין די סוכה. פארוואס? ווייל פאר מיך איז חוץ לארץ, אויב אזוי האב איך דאך א ספק שביעי, אבער מקיים זיין מצוות סוכה דאס וויל איך נישט, איך זיץ פשוט דא, ווייל ס'איז דאך באקוועם, ס'איז א פיינע פלאץ. אבער מקיים זיין צו עובר זיין אויפן איסור בל תוסיף, דאס וויל איך אוודאי נישט טון.